Witam was pięknie, witam panie, witam panów, ja jestem Niklaus, a to jest H1Z1, zwane przez niektórych Hizy, na trybie King of the Hill. Oczywiście zapraszam was na G2A, żeby kupić je super tanio, już nie tak tanio, bo podzieliło się na dwie gry, za każdą trzeba płacić osobno. Ale dlaczego tutaj jesteśmy, dlaczego tu się znajdujemy? Moi drodzy, bo dzisiaj mamy, bo nie oglądacie tego prawdopodobnie w dzień, który to nagrywam, dzisiaj mamy godzinę 20:46, 10 marca 2016, wyszła łatka, 900 mega bodaj mniej więcej ważyła, która zmieniła parę rzeczy w grze. Wiecie, że ja jestem wielkim zapaleńcem, fanem H1, także sobie troszkę o tych zmianach pogadamy, bo ja stwierdziłem przynajmniej kilka, które są, zdawałoby się, kosmetyczne, ale jednak dość istotne. Także zaraz wam to wszystko pokażę. Pierwsza zmiana jest taka generalnie, że wybuchają auta w Eboli. Tak, w Eboli teraz wybuchają auta i jakimś cudem te auta, które niby są tutaj wrakami, można zniszczyć, mogą one wybuchać i nie spada nam HP, ale robi nam się czerwona taka ta, wiadomo, poświata od obrażeń. Feature? Bug? Nie wiem. Ostatnio mam takiego buga, że rzadko kiedy spadam ze spadochronem niestety, no ale to się powinno, poprawić. LOL. Nie! Nie! Proszę! Tylko nie to!